Mengobati batuk berdahak, keluar dahak terus-menerus. Apa penyebab dahak yang keluar terus-menerus? Penyebab dahak kental seperti jeli umumnya adalah infeksi saluran pernapasan atau iritasi akibat partikel asing yang masuk sehingga muncul reaksi radang. Dahak biasanya dikeluarkan dengan cara batuk dan kadang disertai dengan gejala lain, seperti hidung tersumbat, pilek, dan sakit tenggorokan. Bagaimana agar batuk berdahak cepat sembuh? Berkumur dengan air garam secara rutin untuk membersihkan dan mengeluarkan dahak secara alami. Dahak yang berbahaya berwarna apa? Ini menandakan telah terjadi perdarahan di saluran napas Anda. Dahak berdarah biasanya Lalu juga bagaimana cara disertai mengatasi keluhan dengan seperti di batuk atas? berdarah. Tidak perlu khawatir, di sini kami akan merekomendasikan pengobatan herbal terbaik untuk mengatasi penyakit Anda. Jika satu atau dua orang yang sembuh, mungkin itu hanya kebetulan saja. Namun bila ratusan bahkan ribuan orang yang sudah tertolong dan merasakan manfaat yang luar biasa, tentu adalah obat herbal yang sangat berkualitas. Silahkan menghubungi kontak kami untuk mendapatkan informasi diagnosa penyakit paru-paru, infeksi saluran pernafasan, batuk yang menahun Anda, di 081326740974. Jangan biarkan penyakit batuk dan paru-paru mengganggu aktivitas Anda. Detopar dan Pipeca de Nature salah satu solusi herbal terbaik untuk kesehatan batuk dan paru-paru Anda. Detopar Pipeca de Nature bisa digunakan untuk obat paru-paru, obat radang paru-paru, obat flek paru-paru, obat bronkitis, obat TBC, obat ISPA. Khasiat Detopar Pipeca de Nature, membersihkan paru-paru, batuk berlendir, batuk berdahak, detos paru, melancarkan pernafasan, menormalkan fungsi paru-paru. Lalu bagaimana cara mendapatkan obatnya dan sistem pembayarannya? Bagaimana sistem pembayarannya? Kami dapat menerima hampir semua jenis transaksi melalui transfer bank atau melalui sistem COD di Indonesia, demi memudahkan para konsumen kami untuk membeli produk yang dibutuhkan. Jangan biarkan penyakit Anda bertambah parah dan kronis. Untuk berkonsultasi dan cara mendapatkan obat secara online, silahkan menghubungi kami di 081326740974. Layanan kami 24 jam.